siya nakalabos ng granin katulog. Thank you sa protection ka guidance mo sa iya upod sa niya ginikanan kay Shane ka kay Tarik. Thank you dear loving Father sa protection gid nimo sa tanan niya tion. Ikaw gid magapabugana sa tanan niya kinahanglan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Luwat. O sige, para magdugan. Wala pa. Masing. O sige, ready? 1, 2. Happy birthday. Why na? Ang bote mo stay. Wala pa ganin. Dali lang, haluwat. Hindi na mag-blow. Makanta pa. Sige, ready? 1, 2. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Ano hambal mo? Blow na blow.